Ang khe skang poila wo nrao joto bo aini channel nainai chini takhu rao no khakchangmo yaphaih ou. Ang khe aini mung khebu Pradip Kumar Reang. Ang khe tini yo nrao joto bo aini channel dei khe ye kautma kta la tuimo khe, ang khe nrao joto pho no khna khna, ang khe chini mma-mpha, mchoi bchu, tre chini Bru jati ni houhgra zagra rao je sa khnamo ni motei yo, chini Bru jati yo 360 raja chá saphai ye, chini jati pho no purthimbi ni keha jati ktor ongmo dei yo, chini Bru jati yo pho gbangma bodei khe ye raja chá saphaimo hing ye chung khnabi ou. Ang khe tini yo nrao joto no ang sa khnari ni hingmo khe, chini Bru jati ni ake Kaskau raja chá phuh wo ni keha bini kau bai chung sa khe flag hing yag ou, ang khe chini kau bai khebu phorphori hing yag ou. Abo Kaskau raja chá phuh wo ni bo phorphori khe ong tong. Abo no je ake ni houhgra kaham brao soi ye khunamo se, abo dei khe ong baoh ye, hing khe flag je maimo abo ni sahka wo nrao joto no sa khnari nai. Bo phorphori bro ni mai mi, ang khe sponthi mai mi, abo kautma le nrao joto no sa khnari mai ya. Ma mi khe bo keha secret ni kautma ong baoh ye. Ang khe bo to keha jati ni issue ong tong baoh ye, je bo mainaiha bung gbangma bodei khe tre jati ni kaham kaham jinis rao no pho thum toimo ong baoh ye, bini sahka wo chung secret ma toi nai. Ang khe je bo phorphori mairuhnaiha taoh pho no kthang tong khou, ang khe boyos le gbangma no ong ha. Are hing pho, bini kautma no chung nrao joto ni buskang wo sa khnari mai ya. Are hing pho, ang khe somoi somoi yo chung jati ni kautma rao salai ye, bodei khe ye bung sudur bo phorphori mang ya, gbangma bodei khe ye chini Bru ni kcham kcham yakdu yakmar no bung tuisa ye laruh toimo tong ou. Ang khe je achu samo ni motei yo je abo chini Bru ni phorphori ni ortho, meaning, skang poila wo khe sal. Ang khe sal ni ortho khe, ang khe chini Bru jati phaikhlaimo khe soijo bongso ni chi phaikhlaimo ong baoh ye, sal marka khe khe ya mi. Ake chini mchoi bchu pho rchahkhlai phaimo soijo bongso mala dora hing ye. He abo sal marka ni ortho khe soijo bongso ni chi phaimo no ha. Ang khe abo pai khe bsa ni marka. Je abo bsa ni marka tongmo khebu chini Bru jati khe, ang khe chini Bru jati bsing yo khe bisi baoh singrao se achai ou. Ang khe ake nchi yo, tini laimchah ha nchi la ye, tini matang thaiwa ha nchi la ye, ang khe tre sogorai boli nchi la ye, bisi krak krak singrao singrao chini Bru bahcha ou. Abo dei khe ong baoh ye, bsa marka khe yagmo ni kau. Ang khe abo pai khe, blong, abo bsa ni tola khe blong tongmo. Blong ni ortho khebu, ang khe chini Bru jati khe jeba jat chung tang chámo, sungnungmo, chini nouhkhong wo je manoi chung tang chámo pho ha, ang khe je chung nouhkhong wo use khemo manoi, abo pah ha chung blong ni manoi bai se chini Bru khe snam ye chung thanng ou. Ang khe taoh nrao nai di, chini nouh tangmo nchi la ye, ang khe tre nouhkhong ni jate rokom, nouhkhai phong ha, bailai phong ha, tre chahkhoi khouh phong ha, ang khe nanan si abo dei khe ye chung bisi baoh blong ni manoi bai se, blong ni wa, mphang waphang, abo bai se chini nouhkhong kha chánaima ni jinis wo chung snam ou. Ang khe abo paiphi khe sudur blong ni manoi bai chung chini nouhkhong wo use khemo mang ya. Ang khe nrao joto pho khna khna, chini Bru le ake wo le bazar le som ni mang khe se bazar thanng pho, tre le pah ha chini Bru, chini somaj wo chung nijer se pah ha blong ni manoi bai khe chini nouhkhong wo je kammo jinis rao snam la ou na. Ang khe som muha chouh ni khe se chini Bru bazar wo thanng ou hing ye ake pho sa ou kau na. Ang khe abo pai khe taurai. Ang khe taura ni ortho khe keha gyan ni chinno pho no ong ha. Chini puseimo ni keha chinno, are hing ye bung sa ou na. Ang khe tre pho bo ni ortho tongmai ou. Je bung samo mai sning yo bung sa nari ha. Ang khe bodei khe se chini Bru ni je abo phorphori ni chinno mungbroima ni ortho bung sakhnari ou na. Ang khe sal khebu chini Bru jati soijo bongso nsi phaikhlaimo ni chinno ha. Ang khe bsa khebu chini Bru jati yo singrao bisi krak krak boli boli achaimo baoh ye bsa marka khe ha. Ang khe abo pai khe blong marka khebu joto suh chung nouhkhong chilai ye somaj jora jate rokom chung chini manoi use khemo chung blong ni waphang, blong ni mphang waphang, aboro jate rokom chise chini chung thanngman baoh panda wo khe ye use khe baoh ye blong no ro phorphori yo la mi are hing sa ou. Ang khe tini taurai ni meaning khebu chini khathoimo ni keha marka are hing ye sa ou. Hi abo dei khe baoh ye chini je houhgra choungnai rao, ake ni kaiskau houhgra choungnai rao, matang bono pura khe choungsouh ye chini pura Bru jati ni somaj ni pahha chinno lasing khaoh ye bo phorphori no snam sna hing ye ma choung ou, jodi se bono chung kaham khe choungsouh ye naimo ong khe na. Hi abo dei baoh ye nrao joto chini takhu rao je bo chini Bru phorphori no nai ye skang phuh wo bchini rung ya khe bo marka wo nuh ye ar sisouh ya mani, ar laga mani ta askali yo snam thanngnai pho tong ou. Are pho abo joto chini houhgra rao no ang kau kchaih mchumo khe, skang poila le bo phorphori kcham no kaham khe nai di, ang khe tre houhgra kaham rao no sung di, apai se tre bobisot wo bo ni modify khe nai tma khe nai abo dei rao pho khelai di. Are yamo khe nang jodi se chung kasouh ya baohsouh ya khe, sungsouh ya man bai khe khe chini somaj wo betha khoti mai ou. Ang khe nrao joto pho choung nai di, abo phorphori yo pho kaham khe nai di. Ang khe je nrao nuhmai nai, sal skang poila khebu sal ong ha, sal ni tola wo khebu matang taurai ongmai nai. Ang khe abo pai khe, ang khe bsa ni tola wo khebu blong nai. Abo nrao bahcha, abo nrao kaham khe phorphori kchamo pho naisnam nai di. Je abo bsa ni tola khemo le sam khe mi abo le, abo le blong khe mi se. Mini taoh wo thai yo bsa bahchamo sasa sa sam khemo ni ya. Mini bsa ni tola wo blong khe mi se. Ang khe abo pai khe taurai. Bodei khe ye ake ni chini Bru houhgra rao gbangma je samo ni kaukma no nrao joto no sakhnari ha. Ang khe abo ni loge yo nrao joto no ang kau kchaih mchumo khe, chung le chini Bru jati yo taoh porjonto je jat jinis pho chini Bru ni yakdu pho ongthou, keba le chinno pho ongthou, chini Bru ni ake itihas wo chini singrao pho ongthou, chini senapoti pho ongthou, chini ake ni raja pho ongthou, jate rokom bodei khe chini itihas ni jinis no pho maha pho chung khakhom khe ye chini Bru jati yo tuisa laruhmaimo kroi. Ang khe taoh nai di, being ni jati le bodei itihas ni yakdu rao mai ha hing khe tini snam ye nouh wo pho ongthou kaham khe uaisa pai tong ou. Ang khe tre office rao pho ongthou, tre jate jat, ang khe tre jate jat zaga wo jemon being nuh ye brao ni jati ni pho ar khe itihas tongnang mlei hingnaima ni baoh panda wo khe ye, je being nuhthaima zaga rao pho khe tong ou na khe. Chung pho no je phathar wo lekha pora khe phaimo dei yo, chung being jati no pho nuh ou. Punjab wo lekha pori phuh ni somoi yo ang aro pho gbangma je being ni jati yo pho nuhmai ou. Being jati le nouhkhong chánai chánai je gyan nang gyan nang, lekha pora nang nang se bodei itihas rao no tuisa ou. Jemon taoh Punjabi rao pho je brao ni ake, brao ni ha, brao ni desh, brao ni jati ni khe tailai nai, brao ni guru, Guru Gobind Singh hingnai ni photo rao, matang abo dei rao no pho brao tuisa laruh ou, ang khe je thing pho tini being nuh ye brao jati pho ar khe tong mlei hingnaima khe ye, tini dogan yo phongthou, gari yo phongthou, tini je thing zaga pho ar khe marka no ta rung ou na. Sai rao ni saoh wo je, sai rao bai bulai nai Bhagat Singh. Nrao joto khna khna Bhagat Singh hing ye je deso ni khe ye thoinaiha. Ang khe brao ni jati, brao ni jati ni brouh akhe ongmai mi hing se brao le abo no gari rao phongthou, ang khe nouh wo phongthou, keba le je thing phongthou, bini phnuh naima ni chini jati yo pho ar khe tong ou. Ake itihas akhe ong nang pai thanngmo se hing ye brao le abo dei khe murti tangmo bai, photo snam ye toimo bai, keba le sticker banai ye themo bai, bodei khe se bini jati le saoh ni itihas laisa pho phaimo no, bini phnuh naima ni khe se khakhom khe se betha khe ye tuisa tong ou. Bo se chini somaj wo, chini jati yo nai nai mi, chung maha pho chini no, chini jati yo tuisa laruhmo pho kroi, ang khe nouh wo pho tar toimo pho kroi, ang khe je lekha rungnai, je chakri nang ongnai, je sinai rungnai jobori se ulta, bodei rao no saphi ye se neglect khe thao. He abo dei ba ye, bodei khe ong ya mani khe, chung pho chini itihas no khakhom khe ong na hing no joto no ang kau kchai itihas, ang khe je le pai thanngmo, je jati ni phongthou, itihas bai se bini keha jati sni yagmo, bini keha deso sni yagmo. Ang khe itihas kroi khe koi jati keha ni proman se kroi. Nrao joto pho choung nai le ra di. He abo dei bo no taoh wo chung chini jati yo pho kroi ni ya, chini jati yo pho ake raja ktor ktor pho ong nang thanngmo sei, haphai ktor khe pho kha chá nang thanngmo sei, chini Bru jati yo pho senapoti, krak krak senapoti, senapoti, singrak, boli boli, pahha jinis ongpai thanngmo se chini jati yo pho. Bo se chung abo no tuisa ye, tini larung ya, abo ni sahka wo boi pho soi ya, bodei khe ongba se chung taoh khe kmaruh, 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 kmaruh khe ye chini itihas no joto suh chung tuisa laruh ya ong nai, asa chung nijer se kma kuh nai. He abo dei ba ye nrao joto no bsa bai khe ang khakchangmo yaphaih ou. Ang khe ang nrao joto no kaba wo uaingsouhmo bai khe bo aini channel no like khelai di, subscribe rilai di, ang khe joto no share khelai di, khakchang ha.